sing iwak emas ning. Nah, ya wis lah ngono, bar Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Kembali lagi ke channelnya Gepeng. Kegiatan hari ini mancing guys bersama saudara kita. mancing teng kolam. Ini kentang, wodo, kunir. Cara anune repelikane Bersama teman kita guys. Masih prepare ya. Masih prepare guys, guys. Oke loh wong. Ada yang prepare. Oh, mancing. Cukur. Oke. Gaskan. Posisi hari Minggu libur. Turut tok keju boyoke. Gitulan. Oke. Lihat nanti aksi kita, guys. Oke. Cus. Daripada bubuk, oke, kita ekspresikan hobi kita untuk memancing. Oke, menyelamatkan ikan yang tenggelam katanya. Tuh, hancur cum. Menyelamatkan ikan yang tenggelam daripada tenggelam, kita selamatkan. Oke, guys. Hanya diproseskan, misalnya calling visa, hanya calling visa guys. Yang di sini memproseskan baru kita berangkat. Tapi hati-hati kalau mungkin ada oknum-oknum yang menawarkan biaya puluhan juta, kita pikir-pikir dulu karena modal segitu sampai ke sini itu kalau dipikir-pikir untuk usaha di rumah ya mungkin sudah bisa mencukupi lah usaha-usaha kecil. Tapi kalau saku segitu, waduh, kayaknya sangat-sangatlah banyak untuk kita. Saya dengan saudara kita Mas Dul dari Wonogiri. Oke guys. Oh, kita suasana pelabuhan. Posisi di mana Mas? Masuk ke sana atau ke sana ini? Oke, siap. Kita persiapan dulu. Helmnya cepat lagi. Kita pakai helm, guys. Takutnya nanti disikat. Takutnya disikat orang. Posisi, cari posisi yang nyaman dulu, guys. Suasananya mantap. Kita cari posisi sore hari kita mancing guys, sampai sejauh kita memandang guys, lautan semuanya ini tidak kelihatan. Tuh teman saya sudah mulai prepare, sudah persiapan. Wong mancing tulang ya, kocok motoran kira ulap. Oke, sikat guys. Oke guys, kita gaskan. Oke, lanjutkan.
Oke guys, narik babon guys. Oh mah, sak piro kewane yo? Rong ketok guys. Sampai keratak loh. Maaf guys, kamera agak jelek soalnya sudah sore nih. Waduh, itu dulu. Mantap. Wih, nah, sawas guys. Angkat. Cisi, mantap. Jos, tarikane Jan. Kilo guys. Gak sia-sia loh, nyongot cocote. Oke. Kayak narik nih. Kurang penak piye. Oke, lanjut lagi nanti. Cus. Pemburuan ikan hari ini kita akhiri, guys. Oke. Prepare dulu. Sama Mas Jack dan Mas Dul. Intalan Pak. Oke. Petang, guys. Posisinya. Oke. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.